Angni dada ong·no na jojong ong·no ha·ija. Tarporeba anga aganna siga je na·a eto chonna bi·sako badigi man·jok dhorshonna chesta dakna. Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na, da·alni kobor na·simangna dukni koborko ra·baenga, na·simangna minggni koborko kan·dik ra·baenga. Skanggipa uan Bangladeshni A·chikrangni gimin na·simangna ra·baenga. A·duma Modipor Doratgri songo pagipa an·tangni demechikgipako kragija til·eke songko wate katenganikoba uano parakataha. Gnigipa uan East Garo Hills-ni Rongjeng ning·o ga·akgipa Narenggri Teksogittim songoni saksa me·chikma gimaenggipani gimin na·simangna ra·baenga. Na·simangna video-ni bon·achibak anga talatgen. Skanggipa uan A·duma Modipor Doratgri songo jean ma·gipa an·tangna segipa gita ra·achim. Ua demechiktangko til·eke katenganikoba uano parakataha. Aro uan class 5-o poraienggipa bilsi 11-san ong·kuengachim, ian salgnina skang an·tangni demechikgipako kragija til·eke katahanikoba uano parakataniko dakaha. Skanggipa an·ching joljol saksa nogipa ba abitangni talataniko knae ra·angchengna. Angni dada ong·no na jojong ong·no ha·ija. Tarporeba anga aganna siga je na·a eto chonna bi·sako badigi man·jok dhorshonna chesta dakna. Uko ha·ina siga. Hello manderang, anga da·sal re·baa je Madhupur jani je Dhorati songja saksa chonna class 5-ni bi·sako bini sot pagipa dhorshon dakani chesta dakaming, uko ra·emna alapta. Asole na·chingni mande somajde etoi etoi badigiji mong ong·jok ha·ija. Bichar bebosta hocche na·chingnide namja, on·a ganda hocche na·ching againa man·janga. Je naki dos dakanga biko hocche bachaina nimina songni matborrangin tengri tengri bachaetarenga. Na·chingba da·ode songgothonni matdome onek kichun step ra·anga. Tarporeba mo dakanga ki songni dal·a dal·a matborrangin je oporadhi bisongnan chakemina biko taratarimina katkan aganarenga je chaka mandin bang·a. Iake an·chingni han·chitang, chatchitang niminan na·ching ike dakangama ha·ija. Tobe je oporad dakanga, je dos dakanga, biade to jokangjok. Bia jokangemna da·sal ia jaigani jokangjok. Gipin jaigachi re·angemna biade da·oba ia doskon daknajok. Te biko jodi sasti ron·ja, te mo daknajok biade da·sal jokjok nimina gipinchi re·angemba uakon gamo daknajok. Ar gipinchanaba jodi biko indigin wate date te biade aro par man·emina aro badaknajok, aro namja namja gamko daknajok. Mo dakno na·chingni mande somajnide asole bichar bebosta etoi durbol, on·a ganda na·chingde hocche oporadhirangkode, dos dakgiparangkode sasti on·na man·janga. Kintu anga ha·menga je ia Madhupurni Dhorati songcha je me·asa, bia naki nokrek chatchi, angaba nokrek chatchi, tarporeba anga an·tangni chatchina anga chakjanga. Mo dakno jehetu dos daka biaba sasti man·na lagino. Ar dhorshonni chesta daka iade kintu onek boro dhoroner. Ia chonna bi·sako nike badigi bini lob ong·jok, mattua dongjok. Ia chonna bi·sani mo asole kari babinan man·janga je ia chonna bi·sako badigi bia dhorshonna chesta dakna man·jok. Tar moddheba bia baba, mane sot baba ong·oba to bia baba na. An·tangni ekta bi·sa somotulloko bia badigi dhorshonna chesta dakna man·jok. Uko chanchi chanchiminan asole sukkun gamo dakjajok. Asole angniba ekta me·chiksa bi·sa donga, una angade da·ode onek chinta dakengjok, onek tension dakengjok. Angni bi·sako anga badigi dal·etno. Keocha doni re·bananto sahosin man·jangjok, indangko kinaimana aro mamung gidan sahos man·jangjok. So mo dakno anga sasti dabi dakenga. Obossoi bia dos daka, on·a ganda bia jate obossoi, obossoi sasti man·a. Na·ching ukon ha·minga, angaba ukon ha·minga, dimdagin ha·minga. Hoito kono kono manderang hamjanga, kono kono mande hamjani bisoiba hoito donga je chatchi dada jojong ga·akna degimna. Tarporeba je oporad daka biko jodi wate dona, Biko wate donjoknode bia aro power man·emona, aroba namja namja gamko dakno on·agandan ham·enga jeo. Obosso jade bini kothintomo sasti ong·a, uko anga ham·enga. So, ian angni kotha, da·silde ia porjonton. Tata, jate obossoi sasti man·a, oporadi, ar dhora man·a, ukon ham·enga. Ripengrang, da·alo na·simang ia kan·dikbegipa video clips-ko nikangaha. Ian skanggipa kobor, Aduma Modipor Doratgri songo jean ma·gipa an·tangna segipa gita ra·achim, ua demechik saksa gnangchim. Ua demechikara wanggipako pagipa ra·aha, maina dambe ong·genchim ong·oba ua ma·gipa gital segipako ra·ani gimin, an·tangni pagipa dongjani gimin pagipa ra·na nangao ga·akaha. Salgnina skang ma·gipa kam ka·na re·angmiting somoio jean pagipa tongkande ong·achim, ua an·tangni demechikgipako kragija drai til·eke kataha ine koborna parakataha. Iani gimin nokmarang songni manderang bichar ka·engon unasa side ka·aha ine u·iataniko dakaha. Uni gimin Aduma Modipor Doratgri songoni jean NGO-rang ong·achim uamang protest ka·dilanikoba dakenga. Gnigipa uan East Garo Hills-ni Rongjeng a·jao ga·akgipa Narenggri Teksogittim songoni me·chikma saksa re·anggipa November 21, 2025 tariko nokoni me·su palna gita sorokona re·angaha aro ua re·angaoni da·alona kingking nabakujaani koborna parakataha. Gimaenggipa me·chikni gimin nokni manderang sandianiko dakoba nikjani gimin Rongjeng Police Station-o missing report-rangkoba on·aha ine koborna parakataha. Banoba na·simang nikgenchim ong·ode, screen-o on·enggipa pagipani number-na call ka·e u·iatchina na·simangko mol·molata. Ian re·anggipa November 21, 2025 Skobar pring 5:30 bajimango me·su palna gita Koko sorokona olongkatangaoni da·alona nabakuja ine parakataha. Jeni bimingkon Rangkimi Jimomon ine mingachim. Mandeni changroa 4.6 feet-mang ong·gen. Mande ra·ma aro chona, mandeni an·kal 80, knini rong gisim, mikron blue color, be·en bimangode mamung dakgipa chin dongja ine koborna parakataha. Uni gimin na·simang banoba Rangkimi Jimomonko nikgenchim ong·ode, na·simang screen-o on·enggipa uni pagipani number-na call ka·e u·iatchina na·simangko mol·molataha aro uni pagipa an·tangni demechikna ka·okse nikjani gimin media-ni through dakchakaniko am·atenga. Iarangsan da·alni video-de, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, re·baenggipa video an·ching gimin video-ko niangskana.